ketemu Sobret, dia aneh gitu Bang, dia senyum-senyum kalau lihat Dijah. Tuh kan bener kan, wah bahaya, bahaya nih kalau begini nih. Wah berarti gue mesti buru-buru nih servis ngimpi gue nih. Servis? Bang Opi pamit dulu ya, mau servis ngimpi dulu ya, takut kejadian bener. Bang, emang mimpi bisa diservis? Bisa, dia kan sampai mejam tangan. Iya. Yeah. Bang Opi ada-ada aja deh. Mam. Waktu itu gue mau bludeng nggak ada lo. Lu emang sengaja ya? Lu emang sengaja, lu mau ngeludahin gue lo. Udah lu fitnah gue, lu mau ngeludahin lagi lo. Pokoknya Pi, gue nggak terima ya. Jali, lu mau apa? Lu sangka gue berani sama lo? Hah? Emang lu doang yang takut? Gue juga. Sini lu maju, gue mundur. Oh, lu berani ya? Lu belum tahu, lu belum pernah lihat gue lari ya? Lu lari gue juga, gue kabur. Ayo, ayo, ayo. 1, 2, 3. Mau kemana lu? Mau pergi lah. Lu kagak boleh pergi sebelum lu ngimpi lagi. Apa yang mau dimimpiin, Po? Gue kagak terima mimpi lu yang tadi. Lu harus benerin mimpi lu yang tadi biar jadi bagus. Mimpi aja sendiri. Kan lu yang ngimpi, lu bagaimana sih? Tidur. Enggak, Po, saya belum ngantuk. Tidur. Enggak, Po, saya belum ngantuk. Merem. Ya, udah, merem. Lagi lo, merem. Gue ambilin obat batuk ya. Orang saya kagak batuk ngapain? Biar lu tidur. Enggak. Oh, gue bius ya. Ya. Jangan, Po, jangan. Assalamualaikum. Jah. Iya, Bang Opi. Bang Opi kagak ketemu Dijah seharian, ngegigil badan kayak dicatek ular. Bang Opi bisa aja deh. Begini Dijah, ada yang Bang Opi pengen pesen. Pesen apa, Bang? Iya, soalnya Bang Opi khawatir banget sama Dijah. Hah? Jadi kalau misalnya ada Sobret, Bang Opi minta Dijah jangan deket-deket sama Sobret ya. Emang kenapa, Bang? Soalnya tadi Bang Opi ngimpinya kagak enak. Emang Abang mimpi apaan? Ah, jangan dah, kalau Bang Opi ceritain sekarang, ntar Dijah jadi berpikiran, ntar akhirnya jadi beneran. Soalnya kata Pak Ustadz kalau ngimpi buruk nggak boleh diceritain sama orang. Oh, yaudah nggak apa-apa deh, Bang. Tapi Dijah janji ya, bener jauhin Sobret ya. Aduh emang, kenapa sih Bang? Abang tuh mimpi apaan? Dijah jadi penasaran deh. Soalnya Dijah tadi ketemu Sobret, dia aneh gitu Bang, dia senyum-senyum kalau lihat Dijah. Tuh kan bener kan, wah bahaya, bahaya nih kalau begini nih. Wah berarti gue mesti buru-buru nih servis ngimpi gue nih. Servis? Bang Opi pamit dulu ya, mau servis ngimpi dulu ya, takut kejadian bener. Bang, emang mimpi bisa diservis? Bisa, dia kan sampai mejam tangan. Iya. Yeah. Bang Opi ada-ada aja deh. Mam. Mam, maafin Pap ya. Waduh, ngapain tuh ujung kunyit? Udah bikin Mam nangis tadi. Mam? Iya. Pap? Mam. Oh, lo ya. Kita udah jadian. Lo. Oh, enak aja lo. Mam. Muka lo terdemam. Lu jangan coba-coba ngerebut Dijah dari gue lo. Apaan sih lu Bang Opi? Lu jangan ngehancurin hubungan kita nih. Dih, hubungan apaan? Ah, kabel listrik. Hubungan. Udah jelas-jelas gue udah married sama dia. Udah sah tau nggak? Sah apaan lo? Kagak ngaca lo. Ngaca lo di triplek lo. Muka lo gelombang tuh tau nggak? Emang muka gue seng? Ah, sangseng lo. Dikit lagi mimpi gue mau servis. Lu gue robah jadi kecoa. Lu rubah gue beri nih. Lu berani lu peniti sinden? Berani lo. Sini lo maju. Lu yang sini. Lu sini. Semua pada ngapain sih? Jadi bingung deh. Loh, Bapak? Kamu lihat, ini sampah berserakan di mana-mana, lingkungan kotor. Kerja kamu ngapain aja? Hah? Ngapain aja kerja kamu? Kerjaan saya banyak, termasuk ngomelin Anda. Berani sama Lurah. Dia jadi wali kota sekarang. Anda lupa siapa saya sekarang? Iya, Pak Wali Kota. Dengar ya. Saya bisa memecat Anda semudah saya membuang upil. Udah nempel. Stop. Ingat. Selama Anda jadi lurah, upil itu harus tetap menempel di muka Anda. Kalau sampai upil itu hilang di muka Anda, maka jabatan Anda juga hilang dari muka bumi ini. Mengerti? Iya, Pak Wali Kota. Good. Pak. Pak. Bapak kok tidur di sini, Pak? Tadi itu Bapak tidurnya buru-buru. Takut mimpinya basi kalau kelamaan. Ngapain lo? Urusan gua sama lu belum kelar ya? Emang Sobret juga urusan sama Bang Opi belum kelar. Lagian Bang Opi mencoba merebut Dija dari Sobret. Mana kok Dija minta cerai? Apaan Dija minta cerai? Ah, bagus tuh. Lu terusin ngimpi lu supaya Dija benar-benar bercerai sama lu. Terusin. Enak aja makin nyuruh-nyuruh Sobret. Sobret mau nerusin mimpinya Bang Opi yang kayak tadi. Lu dengerin, kalau Dija bercerai sama lu kan enak tuh. Ntar tukar tambah. Lu pacaran tuh, lu terusin sama ketan urap. Nggak bisa. Sobret mau Bang Opi terusin mimpi. Yang Sobret nikah sama Podija, terus Sobret masih jadi orang sukses. Terusin mimpinya. Enak-enakan lu, bisa-bisa lu ngatur-ngatur gue lu. Lah Bang Opi tadi ngatur-ngatur Sobret juga. Ya tapi kan lu prajurit, udah pantas diatur. Supir tuh harus nurut sama majikan ya. Oh begitu ya, ntar gue bawa mobil gue tabrakin tuh, biar bibir lu pecah, stadium 4. Waduh. Oh. Jadi tutupin, Bren. Buka, Bren. Cakep bener. Gue begitu ngeliat bibir lo yang modelnya kayak lintai jamban, gue langsung dapat ide, Bren. Ide apaan, Bang? Begini, Bren. Gue kan pengen ngimpi lo. Ya, lo kan pengen ngimpi gue. Kita tukar-tukaran ngimpi gimana? Setuju, Bang. Setuju. Yaudah, yuk. Satu, dua, tiga. Dah, Bang. Gimana tidur duluan? Jalan, Bret. Tuh. Lu bareng banget buat catur sama bibir lu majunya. Ah, Bang Opi ada-ada aja. Oh. Bang, kok hidup gini-gini aja, Bang ya? Iya, emang kenapa? Muka lu juga dari dulu begitu-begitu aja. Bang, ini kan lagi ngomongin hidup, ngapa ngomongin jadi ke muka sih ah? Iya, kalau hidup lu makmur, muka lu bisa lu permak. Lu benerin, jangan begitu tuh muka lu. Muka belum jadi lu pakai. Emang dikasih dari sononya begini ah? Bukan dari sononya, waktu pembagian muka lu datangnya telat. Muka lu jangan-jangan reject tuh. Suara nyonya tuh. Pap. Sobret, Opi? Iya nyonya. Iya nyonya. Kalian lihat Pap? Pak Haji udah jalan ke balai kota. Bukan Pak Haji, tapi Papap, suamiku tersayang. Waduh, saya nggak lihat tuh nyonya. Kemana ya? Itu dia, Pap. Iya, lubang. Jenggot bener. Iya, jenggot kan makanin semut. Aduh, Mama pagi ini cantik banget. Makasih, Pap. Papa kemana aja? Nih, pakai dulu sepatunya ya, Pap. Iya. Oh iya, susu tadi udah diminum, Pap. Wah, tentu. Mukanya kayak raja curut. Gue kalau nggak dosa gue matiin. Pakai pisau, Bang. Hah? Pakai pisau. Udah biarin, udah dipecat. Kita buang ke laut. Aduh, bangun. Aduh, bangun dong. Aduh, Bang. Hidung orang main congkel aja. Ntar kalau somplak gimana? Masa bodoh? Yang somplak hidung lu bukan hidung gue. Habis itu gue sebel. Masa Dija kawin sama jenglot? Mimpi lu bagaimana sih? Mana? Mimpi aja juga begitu. Jangan-jangan itu mimpi dari Bang Opi. Mimpinya buruk. Mimpi gue gak buruk. Muka lu tuh yang belangsak. Tidurnya nganga kali lo. Makanya gue bilang mingkem, gak mau mingkem lo. Ah, lu berdua berisik banget lo kayak bubaran anak TK. Lagian lu ngapain tidur di masjid? Lu kan lama gue lagi marahan. Tidur yang jauhan sono. Tidur yang jauhan, emang ini masjid lo? Ini masjid punya siapa aja. Boleh orang sholat sini, istirahat sini. Ngapain lu ngatur-ngatur gue lu? Gara-gara lu mimpi gue jadi kacau. Emang lu ngimpi apaan, Jali? Gue mimpiin lu berdua. Kita berdua jadi apaan, Bang? Lu berdua jadi pembantu di keluarganya Dijah. Lah, Dijah jadi bininya siapa? Sama Marmut. Wah, jangan-jangan gara Bang Jali nih, Bang. Mimpi kita jadi ngaco. Iya, lu tidurnya kedeketan sama gue. Jadi sinyal lu ngacak-ngacak, sinyal ngimpi lu. Nah, iya lu, apalagi lu. Nggak ada rambutnya lu. Jadi berantakan semua. Rembet-rembet lu.